Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Naam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadinil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kataba aw yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Radiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini amin. Ila an qal, sampai mana, Min? Wa ba'duhum kah? Wa ba'duhum. Yara anna ba'daha, kaitu kah? Ba'duhum yaqul haddu ma'rifatillah azza wa jal, gitu kah? Nah. Alhamdulillah, pertama-tama kita mengucapkan puji dan syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang masih memanjangkan umur kita sehat afiat dalam taat ibadah kepada Allah. Mudahan selalu istiqomah dalam kebaikan. Mudahan kita mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Yang ulun hormati sama-sama para alim ulama, guru-guru, tokoh masyarakat, para senior sekalian, Ustaz Syamsuni, seluruh jamaah sekalian, Musala Darul Anwar yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan ini kita menyambung kitab Ihya Ulumuddin. Ulun kada kawa membawa kitabnya, anu, karena dua buah majelis kadang-kadang kada sampat membawa kitab. Anu napa, di mobil tuh hibak sudah kitab. Kebanyakan majelis kitab macam-macam di mobil tuh. Ada hadis ini, ada hadis itu. Kadang-kadang ulun bawa jua, mengambil berkah. Cuma kita cek jua sudah, yang dalam sini sama lawan Ihya gitu. PDF. Di sini disebutkan, ujar Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, wa nafa'ana bih, wa bi ulumi, wa bi ulumi masyaikhi, wa masyayikhina, wa ulumi sairis salihin fid darain, yaqul, ila an qal, haddu ma'rifatillahi azza wa jalla mantaha ilaihi i'tiqadu jami'il awami. Mantaha ilaihi i'tiqadu jami'il awami. Jadi ujar sidin, batasnya ma'rifat kita kepada Allah Ta'ala itu, jar sidin, terhenti sampai kepada pemahaman kebanyakan urang awam. Sampai mana? Yaitu, jar sidin, pemahaman urang awam sampai sini nah. Wa huwa, yaitu, annahu maujudun, mengetahui sifat-sifat Tuhan. Itu makrifat sudah, jar sidin. Batas makrifat lawan Tuhan cukup mengetahui sifat Tuhan. Annahu maujud, bahwasanya Allah Ta'ala itu sifatnya wujud. Alimun pulang, sidin alim, mengetahui segala sesuatu. Qadirun, kuasa atas segalanya. Sami'un, maha mendengar. Basirun, maha melihat. Mutakallimun, yang berbicara. Asal tahu sifat Tuhan ja sudah, jar sidin, batas makrifat tu sudah sampai masuk dah. Makrifat sudah orang tu masuk di situ tuh. Ini sebagian ulama pang kaya itu baucap. Mun yang ini kan sebagian yang lain beda nih. Lain pulang kena. Ya tergantung makam urang, tergantung masing-masing pangkat urang tuh sampai mana inya. Fana'ni bi ilmil mukasyafati an yartafi'al ghita'u hatta tattadiha lahu jaliyatul haqqi fi hadhil umuri ittidahan yajri majral ayyanil ladzi la yusyakku fihi. Ujar sidin, yang kami maksud di sini dengan ilmu kasyaf tadi, ilmu ma'rifat tadi, yaitu an yartafi'al ghita'u, taangkat yang menutupi seseorang itu. Napa yang menutupi itu? Dosa. Dosa kita tuh hilang, taangkat sudah. Yang kita bakasnya kada melihat lawan kenikmatan yang diberikan Allah tuh kada terlihat, tertutupi lawan apa kata. Akhirnya tabuka. Yang dahulu ilmu kada tapi pemahaman, timbul paham. Tatutup bahari tuh. Nah, itu di sini itu artinya ma'rifat sudah orang tuh. Nah, itu. Yang dahulu pina pembebal timbul paham jua rahasia ketuhanan tuh. Napa aja. Nang kaya siapa tuh, Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas, sepupu Nabi. Termasuk sahabat yang mengetahui rahasia ketuhanan. Ujar sidin apa? Kan di Suratul Kahfi itu kaya itu lah. Ma ya'lamuhum illa qalilun fala tumari fihim illa mira'an zahira. Tidak ada yang mengetahui jumlah orang Ashabul Kahfi illa qalil, kecuali sedikit orang yang tahu tuh. Ujar Abdullah bin Abbas, "Ana min haula'il qalil." Aku jar sidin termasuk orang yang sedikit itu. Aku termasuk jar sidin. Sekalinya disambat sidin pulang, Ashabul Kahfi itu orangnya seini ini batujuh. Namanya ini pulang, tahu sidin pulang orangnya. Padahal kada sejaman Abdullah bin Abbas tuh. Rahasia ketuhanan dibukakan Tuhan lawan sidin. Ma'rifatnya tinggi banar sudah tuh. Tabuka tadi yang tertutup. Hatta tattadiha. Hatta ini kada betaha lagi dah. Habis bujur sampai inya nampak. Sampai bujur nampak gitu. Lahu, untuk inya itu, jaliyatul haqqi, yang benar-benar tuh nampak lawan inya. Kenyataan-kenyataan yang bujur itu nah, itu nampak. Fi hadhil umuri, pada perkara-perkara ini. Perkara terkait ilmu ketuhanan tadi. Rahasia-rahasia Allah. Ittidahan yajri majral ayyanil ladzi la yusyakku fihi. Yang nampaknya tuh pulang jar sidin. Nampak banar. Yajri majral ayyan. Yang kebanyakan pandangan manusia itu nah, alladzi la yusyakku fihi, kada diragukan lagi nampaknya itu nah, itu jar sidin. La yusyakku fihi, kada kawa diraguakan lagi. Jelas banar sudah jar Imam Ghazali bila sudah nang kaya itu. Nang kaya ini jar sidin, wa hadza mumkinun fi jauharil insani laula anna mir'atil qalbi qad tarakum sadauha wa khubusaha biqazuratid dunya. Ini nih jar sidin mungkin nang kaya ini nih di dalam diri manusia tuh mungkin ja terjadi nang kaya itu. Nang melihat nang rahasia ketuhanan tadi nampak semunyaan tuh mungkin jar sidin. Jadi yang menyambat kada mungkin tuh inya kada merasa, inya kada melalui lagi. Jakanya melalui, dasar bujur lah jar. Pastinya menyambat dasar bujur jar. Inya kada melalui lalu mendustakan. Ngitu tah. Tu mungkin jar sidin. Laula anna mir'atal qalbi qad tarakum sadauha wa khubusaha biqazuratid dunya. Mungkin aja jakanya kadada anu sidin, lau tu jaka. Seandainya la tidak ada anna mir'atal qalbi, di dalam hati kita itu nah sidin, qad tarakum sadauha wa khubusaha, anu, jikalau kadada di hati itu yang maulah hati itu sadauha tu apa namanya, bakarat, batagar, wa khubusaha, kotorannya banyak. Napa jadi banyak? Biqazuratid dunya, dengan sebab memikirakan dunia. Pikiran-pikiran nyorok yang kada baik, qazurat tu kan kotoran-kotoran yang ada dunia di hatinya tu nah masih ada. Itu tu yang menutup tu. Jak hanya kadada ngitu jar sidin, kalihatan semunyaan tu. Di hati kita ni kebanyakan yang kada baik tu nah takumpul. Napa-napakah sifat-sifat yang kada baik? Bahiri, sombong, merasa diri paling baik, merasa sugih, merasa pintar, merasa pambungasnya, merasa apa lagi? Pokoknya yang baik-baik tu nah, itu semunyaan takumpul di hati. Iya am sudah hancur. Kada bataha kawa makrifat munnya kada hilang. Kaina dipadahakan sidin di sini kena. Wa innama na'ni bi ilmi tariqil akhirati. Yang kami maksud di sini jua jar sidin, yaitu dengan memberikan pemahaman ilmu jalan menuju akhirat. Ilmu jalan menuju akhirat. Kita satumat ja di dunia basinggah, paling 60 tahun, ada yang labih, ada yang 70. Satumat, satumat banar. Anggaplah kita di dunia ini musafir. Musafir menuju hadratnya Allah Ta'ala. Munnya urang musafir, maulah inya bahihimat bacari. Pasti inya mencari bekal supaya dalam perjalanannya itu sempurna. Sapa sampai itu nah. Pasti tujuannya bila urang musafir mencari oleh-oleh, gasan supaya bila sampai banyak oleh-oleh dibawa. Apa oleh-oleh kita membawa ke akhirat munnya banyak yang kada baik, ya kalo? Mudahan baik barataan, amin ya rabbal alamin. Bawaan kita tah oleh-olehnya. Apalagi mun membawaakan orang yang luar biasa, oleh-olehnya itu pasti yang mahal. Kita nih yang kita tamui ini cagaran orang yang luar biasa, hadratnya Allah Ta'ala, hadrat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masa membawa oleh-oleh sedikit? Ha, kaya itu rugi kita. Kaya itu tah. Masa membawa oleh-oleh itu yang kada baik, kurang, jangan, naudzubillah. Mudahan bagimitan kita maamalakan ini. Al ilmu bi kaifiyati tasqili hadhil mir'ati an hadhil khabaisi allati hiyal hijabu anillahi subhanahu wa ta'ala wa an ma'rifati sifatihi wa af'alihi. Ujar sidin, ilmu yang membahas jalan menuju akhirat itu ilmu yang membahas tentang cara-cara tasqili. Tasqil itu artinya apa ya, men? Menggosok, menggosok atau menggisik hadhil mir'ati, cermin yang ada di hati itu digosok. Kan cerminnya betagar kalo tadi, banyak karatnya nih. Digosok jar sidin. An hazihil khabais, menggosok yang rigat-rigat daripada yang melapisi cermin tadi nah, digosok jar sidin. Allati hiyal hijabu, yang khabais tadi, yang rigat-rigat tadi, itu jar sidin hijab, mendinding hati kita, anillah, dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu ilmu membahas akhirat itu jar sidin kayapa caranya mahilangakan karat yang di dalam hati ngitu nah. Ilmu ngitu yang kita bahas jar sidin di sini. Karena munnya masih ada yang rigat-rigat ngitu, khabais tadi, itu ada harapan kawa sampai kepada ma'rifat, kada kawa kita. Itu yang menghijab kita dari memandang Allah, dari mengetahui ma'rifat kepada sifat Allah dan perbuatan-perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa innama tasfiyatuha wa tathiruha bil kaffi anis syahawati wal iqtida'u bil anbiya'i. Wal iqtida'i min lah, ataf kepada kaffi. Wal iqtida'i bil anbiya'i salawatullahi wa salamuhu alaihim fi jami'i ahwalihim. Sesungguhnya jar sidin membersihi hati dan menyucikan hati, tasfiyah tu menyucikan, tathiruha membersihkan, bil kaffi itu caranya jar sidin dengan menahani diri anis syahawati, dari hawa nafsu jar sidin. Nafsu ini kada kawa ditahan mun kada puasa. Anu pang apa? Jahat banar pang nafsu ni ya kalo sudah. Dalam Risalah Muawanah sudah kita baca tu. Di Burdah ya jua. فالنفس كالطفل إن تهمله شب على حب الرضاع وإن تفطمه ينفطم، فاصرف هواها وحاذر أن توليه، إن الهوى ما تولى يسمي أو يصم. Ya kah? Itu nafsu jar Imam Busiri. Nafsu itu kaya kakanakan yang inya masih menyusu. Jadi munnya inya dimanjaakan manyusu tarus, kada diampihi, inya makinnya manyusu. Tapi bila diampihi, inya bisa ampih sorangan. Artinya jangan dimanjaakan, maksud sidin. Fasrif hawaha, jauhi ai nafsu tu jar Imam Busiri nih dalam Burdah. Dijauhi ai. Wahazir an tuwalliyahu. Hati-hati aja sidin mun ditipunya oleh si nafsu. Inya bisa manipu. Bisa aja nafsu tu manipu, memperdaya kita. Innal hawa ma tawalla yusmi aw yasimi. Hawa nafsu tu bisa maulah urang tuli daripada nasihat. Dan inya bisa jua membuat kita nih bisa tuli, bisa inya jua menuliakan. Kada tapi mau mendengari nasihat lagi gara-gara nafsu tu. Pambabal jadinya. Allah. Nafsu. Paling nyaman meanui hawa nafsu tuh, membuyarkan nafsu itu dengan banyak bepuasa. Lawan anu, salawat dibanyaki, salawat. Mun banyak lagi supaya nafsu yang beibadahnya kuat. Nya nafsu tuh, mun kadada nafsu kada mau jua beibadah. Yang manggarakakan seseorang handak manggawi sesuatu nafsu. Jadi nafsu tuh baik, kada nang jahat barataan. Yang baik itu nafsul mutmainnah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Mun yang lain dari nafsul mutmainnah itu kada baik artinya. Jadi kita nafsu tu jangan disambat kada baik barataan gitu kan. Ada yang baik di situ. Nafsul mutmainnah tu yang membawa orang kepada yang handak baik-baik tarus gawian. Gitu. Nah, jadi kaya apa caranya nafsu kita tu mutmainnah tarus? Ada wiritannya, Nabi menyuruh. Ada wiritan, banyaki salawat di antaranya. Amun paguruan kami menyuruh wirdul latif pang. Wirdul latif jar sidin pagi sore. Pagi sakali, sore sakali. Ini bila pian rancak membaca tu hafal aja. Wirdul latif. Wirdul latif tu jar abah guru kita Sekumpul itu menyopir, menyopir orang dalam hidup nang kaya sopir. Jadi munnya mobil tu ada sopir, insya Allah nya terarah, kada mau marumpak yang belubang. Kada mau jar sidin, apalagi tagugur ka jurang ada sopirnya. Nggih, asal sopirnya aja maamalakan wirdul latif. Tapi mun sopirnya kada tabaca ngitu, ya nang tagugur ka jurang. Kadang-kadang ka kanan malayang, kadang-kadang ka kiri malayang. Sopirnya kada ahli, kada tabaca wiritan. Nah, itu tujuan wirdul latif tu jar abah guru Sekumpul itu. Maulah kita itu selalu terarah hidup dalam baik. Coba aja pian baca wirdul latif kena pagi sakali. Seharian itu pian handak baulah yang baik tarus. Inya digarakakan Tuhan hati berkat wiritan tadi. Itu. Lawan awak pina lamas, pina uyuh beibadah, ringan beibadah bila membaca ngitu. Nyaman. Membaca itu aja wiritannya, insya Allah beberapa huruf yang dimulai dengan L itu hilang. L itu apa ya? Lamah, lesu, lintuk, apa lagi? Pokoknya yang lamah-lamah tuh, lamah, lesu, lintuk, apa lagi, Pak? Letih, ya. Tuh hilangannya bilanya membaca wirdul latif tuh. Berkatnya di situ. Sudah diijazahkan jua bahari sama lawan Ratib Haddad oleh Habib Husin Al Haddad. Sanadnya sama aja itu jua. Di syair yang ada di nasyid tuh. Syair-syair yang dibaca di Sekumpul, nasyid-nasyid tuh. Semalam haul Guru Salman Mulia kan benasyid ya kalo. Syair-syairnya tuh Habib Abdullah Al Haddad banyak ngarang tuh. Termasuk syair ini yang dibaca. Apa tuh? Fi hawa hisni fuadil had. Habib Abdullah Haddad ya. Apa lagi tuh? La ilaha illallah. Nah, itu tah. Tapi betul hadat ya. بشر فؤادك بشر. Habib Abdullah Haddad ya ta. بشر فؤادك بالنصيب. Habib Abdullah Haddad. Luar biasa. Dalam diwan sidin ada بشر فؤادك jar Habib Abdullah Haddad. Bergembiralah hatimu, jangan banyak bersedih. Tawa-tawa aja pian. Cuma tiang listrik jangan ditawai. Kalau yang melihat tiang listrik tatawa jua, nah itu lain sudah. Kada gembira kita tuh, gigilan. Inggih. Artinya napa? Jangan bersedih hidup tuh, banyaki begembiranya, dapat musibah banyak kaya apa aja, tatawa aja. Kaya apa kah penyakit menumpuk di awak, himung aja. Nya bilanya bahagia, imun bertambah. Insya Allah penyakitnya hilang dengan sendirinya. Mbah bertambah aja. Bahagia aja insya Allah. Karena Quran menyuruh bahagia. وبشر المؤمنين. Bergembiralah orang beriman. Jangan bersedih. Di sini disambatakan, di sini disebutkan kita makrifat lawan Tuhan supaya kada ada yang mendinding lagi. Amun orang tuh masih sedih, berarti hatinya tuh ada terdinding lagi. Banyak dosa di awak. وإنما تصفيتها, menyuciakan karat-karat yang di hati itu jadi dengan cara menahani hawa nafsu, syahwat, والاقتداء بالأنبياء, dan betul-betul mengikuti lawan Rasul, utusan-utusan Tuhan. Lawan Rasulullah kita ikuti. Kita kan mengikuti Nabi nih. Nabi-nabi yang terdahulu pun kita ikuti lah jua. Kita ikuti jua. Inggih, bila kita tahu apa gawian Nabi dahulu, Nabi Musa, Nabi Isa, napa-napa gawian sidin yang baik-baik, kita ikuti. Itu tah. Mengikut mereka, terkhusus Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. في جميع أحوالهم, di seluruh pekerjaan mereka. Seluruh di sini maksudnya lah kada samunyaan pang. Ini ngarannya من ذكر الكل وإرادة الجزء. Menyebutkan samunyaan tapi dimaksud sebagian. Itu banyak dalam balaghah, menyebutkan seluruh dimaksud sebagian. Contohnya, potong kukumu, disuruh Nabi memotong kuku, menyebutkan semunyaan kuku, tapi dimaksud sebagian yang dipotong. Cobai mun kada mamaham balaghah, dipotongnya semunyaan. Kesakitan. Itu kan menyebutkan seluruh dimaksud sebagian. Artinya sedikit ja dipotong nih. Itu balaghah mainnya kena. Itu tah. Kada kawa kita kada bebalaghah membahas fikih lawan hadis lawan Quran. Mangaji balaghah tu harus ya. Jadi ada sebagian yang kada kawa diikuti, kada usah kita. Kada nang semunyaan pang. Nya ada sebagian yang kada kawa diumpati karena itu khusus untuk sidin-sidin aja. Mun kita kada boleh. Kada usah maumpati karena kita lain nabi. Nabi babini sambilan. Kada usah maumpati. Ampat aja. Apa? Napa lagi tah? Nabi katuju makan kambing, umpamanya pian kada katuju, kada salah. Itu kan kada menyalahi sunnah kita. Kalau ya pian kada katuju kambing, makanya disuruh Nabi mau mengikuti Nabi, berarti harus makan kambing jua lah jar. Kada tentu, itu khususan aja. Bila handak makan silakan, bila kada, kada apa-apa ai. Jadi kada semunyaan gitu kawa. Kalau ya handak maumpati Nabi semunyaan, jar Nabi aku maguring gin. Anu, mataku aja yang bapajam, hatiku kada jar sidin. ينام عيني ولا ينام قلبي. Yang guring tuh mata, tapi hatiku kada guring jar Nabi. Kita kada kawa ke situ. Mun kada tingkatan bubuhan nang urang-urang ma'rifat ini. فبقدر ما ينجلي من القلب. Nang kaya guru siapa? Abah Guru Sekumpul mengisahakan bahari. Guru Anang Sya'rani Arif. Abah guru mengaji ke situ, membaca kitab. Napa? Guring ja guru nang saran ini, guring ja jar. Mangaruh abah guru membaca kitab, tasalah baca, sing haja sidin menyalahakan tuh barisnya. Harau bangun jar, salah nyawa nang aja sidin. Ham, guring aja urang. Mangaruh tuh. Ya tuh kawa menagur, salah ja sidin. Luar biasa kalo tuh urang bahari. Ini ngarannya sampai sudah tuh ke situ tak. Yang guring mata tadi hati kada. Luar biasa lah. Sing haja sidin disalahakan handak mauji guru nih. Salah nang aja sidin. Barisnya tah, nahunya. Wah, fabiqadri ma yanjali minal qalbi. Ukurannya tu jar sidin yang nampak di hati. Fabiqadri ukurannya nih, ukuran ma'rifat tadi nah. Itu ma yanjali minal qalbi yang nampak di dalam hati. Wa yuhadzi bihi syatrul haqqi yatala'la'u fihi haqa'iquhu. Jadi akhirnya tuh sidin apa? Inya tuh yuhadzi itu artinya berbetulan. Ujar urang Banjar bapintangan bihi dengan hati tadi syatrul haqqi yang bujur-bujur tuh nah kelihatan kena. Napa-napa yang bujur-bujur, yang kenyataan-kenyataan yang kada pernah kita lihat, itu kelihatan. Yatala'la'u fihi, benyala-nyala di hati pulang, besinar kaitu nah. Haqa'iquhu, segala hakikat-hakikatnya tu kelihatan berataan. Hakikat tu kan yang kada kawa dilihat oleh orang awam, hakikat tu kelihatan jar sidin semunyaan kena. Dengan sebab inya katuju malawani hawa nafsu lawan maikuti Rasul, mau mutabaah bahasa kitanya tu lah, maikuti Nabi. Nah, itu. Wala sabila ilaihi, kadada jalannya jar sidin menuju itu illa birriyadhati, kecuali latihan. Latihan jar sidin menahan nafsu, balatih. Umpamanya manusia kakanakan wahini lah, katuju maingkuti HP. Mun inya handak masuk ke sini nih, tahani nafsu, seharian kada maingkuti HP, tahan lah. Umpamanya inya nih kada main HP, maksudnya kada bamainan game, tahan kada. Yang diingkutinya Quran aja lawan tasbih. Melatih ngarannya tuh. Mun kadada latihan kada kawa. Riyadhah namanya, riyadhah. Latihan. Allati ya'ti tafsiluha fi maudhi'iha, kaina ada dijelasakan jar sidin. Di babnya ada kaina masalah itu. Fi maudhi'iha, babnya ada masalah itu kaina. Selain malahan manahani hawa nafsu, selain mengikuti Nabi, itu jar sidin wabil ilmi, dengan mempunyai ilmu. Baguru artinya baisi guru. Wat ta'limi, dan mangaji lawan guru. Itu caranya pulang tuh, selain manahani hawa nafsu, melatih diri dari menjauhi hawa nafsu, lawan mengikuti Nabi dan Rasul, caranya adalah dengan cara mangaji, intinya tah mangaji. Amunnya kada mau mangaji, kada kawa dapat ilmu ngitu. Dan mangaji ni pulang, jar sidin, anu, lawan ahlinya kaina. Kada kawa lawan kada lawan ahlinya. Tu ada ujungnya ini disambatakan sidin tuh. Coba kita baca. Wa hadhihi hiyal ulumul lati la tusattaru fil kutubi wa la yutahaddasu biha min an'umillahi ta'ala bisyai'in minha illa ma'a ahlihi. Nah, ya Allah, kecuali lawan ahlinya jar sidin. Jangan pina handak mangaji lawan yang kada ahlinya, tasasat kena ilmu ma'rifat. Maka yang sasat-sasat ni banyak di tangah malam pengajian. Besunyian di tangah malam pengajian. Aduh hai, kacau jua. Mudahan kita selamat akidah kita. Jangan sampai tasasat. Ini ilmu-ilmu nang kaya ini nah, ilmu ma'rifat ini nah. Itu jar sidin la tusattaru fil kutub. Inya kada ada ditulis di kitab apapun. Munnya Ihya ngini pang, sidin membahas caranya aja, cara menuju ma'rifat. Mun ma'rifatnya kada dicatat sidin di sini, itu hanya dalam hatinya kawa dirasakan. Kada ada ditulis di kitab, kada ada. Kada ada kitabnya. Wala yatahaddasu biha, kada kawa jua dikisahakan. Kada kawa dikisahakan jar sidin. Jar Imam Ghazali nih. Abah Guru Sekumpul menyambat kaitu jua. Jar sidin kada kawa ilmu makrifat tu dikisahakan, kada kawa jua ditulis di kitab. Terus kitab-kitab tasawuf yang banyak tu pang betulis di mana-mana bejual, itu caranya aja, memadahakan cara menuju makrifat, itu aja. Tinggal kita ha lagi maamalakan katanya cara tadi. Munnya kita tugul maamalakan, dapat am makrifat tu kena. Nya hanya kawa dirasa aja. Inya kada kawa dibicarakan daripada man itu tadi man lah, lain min an'um. Man an'amallahu alaihi bisyai'in minha. Itu orang-orang yang diberi nikmat lawan inya sesuatu daripadanya tadi. Inya kada kawa dikisahakan tuh. Illa ma'a ahli, lawan ahlinya harus, jar sidin. Kecuali lawan ahlinya aja. Wa huwal musyariku fihi ala sabilil mudzakarah. Dan jua, jar sidin, inya harus cara lain yang selain mengaji tadi jua harus dibarengi, musyarik tu artinya dibarengi, fihi pada masalah ilmu tadi, ala sabilil mudzakarah, jalannya tu pulang diulang-ulang, jar sidin, tuntung mengaji, membaca pulang diulangi di rumah. Bahasa kitanya tu muzakarah. Lawan kawan kah dudukan maulangi yang pandiran guru waktu pengajian tadi. Wa bi thariqil asrari, dengan cara yang rahasia-rahasia ada jua. Besesunyian mengajinya. Jangan di urang banyak. Yang jam 2 malam tadi pengajiannya. Wa hadza huwal ilmul khafi. Ini ilmu yang rahasia. Ilmu ma'rifat ini. Alladzi aradahullah, alladzi aradahu sallallahu alaihi wasallam, yang sesuai kehendak Nabi dengan sabda sidin, "Inna minal ilmi kahaiati." Ini terakhir lah. Sesungguhnya, inna minal ilmi kahaiatil maknun. Sesungguhnya ilmu ngini nah, ilmu yang ma'rifat ni nah. Itu kahaiatil maknun, seperti mutiara yang tersembunyi. Mutiara tu tersembunyi, artinya sangat berharga nih. La ya'lamuhu illa ahlul ma'rifati billahi ta'ala, yang kada kawa diketahui ilmu yang tersembunyi tadi kecuali orang yang ahli ma'rifat lawan Tuhan aja. Fa idza nataqu bihi lam yajhalhu illa ahlul ightirari billahi ta'ala. Apabila inya menyampaiakan ilmu itu, pasti, jar sidin, lam yajhalhu, kadada yang kada tahu lagi, munyaan urang bilanya sudah menyampaiakan ilmu yang ma'rifat itu nah. Bila inya nih sudah sampai ke ilmu ma'rifat gitu, bila inya bepandir, urang pasti paham. Illa ahlul ightirari billahi ta'ala, yang kada paham tu, jar sidin, yang inya tertipu dari Allah Ta'ala, kada mau baulah maksiat ja gawian tu, kada mau paham. Beliuran gurunya, sidin ahli ma'rifat dah menjelasakan, iya tu murid pembebal. Itu berarti muridnya tu dasar banyak banar dosa tu. Kada mau masuk. Ujar Nabi pang nih lah. Ujar Nabi tah. Fala tahqiru aliman. Jangan ikam hinakan orang yang alim, jar Nabi. Ulama tu jangan dihinakan. Ini banyak urang wahini mahina ulama. Macam-macam di media sosial. Dipanjaraakan ulama. Kasian. Jangan, jar Nabi, mahinaakan ulama. Atahullahu ta'ala ilman minhu. Allah Ta'ala telah memberikan ilmu, ilmu rahasia lawan urang-urang yang pangkatnya tu ulama. Ujar Nabi nih, "Fa innallaha azza wa jalla lam yahqirhu id atahu iyyah." Jangan ikam hinakan, jar Nabi, ulama itu, karena Allah Ta'ala sendiri aja kada mau mahinakan orang yang diberi ilmu tu, kada mau. Tuhan aja kada mahinaakan, id atahu iyyah, yang inya tu diberi ilmu, Tuhan kada mau mahinaakan. Kenapa jadi manusia mahinaakan? Terbalik bahasa kitanya tuh. Nabi sampai kaya itu baucap. Mudahan kita mendapat berkat dari para ulama yang soleh solehin. Mudahan berataan kabul hajat, diampuni dosa zahir batin, selamat dunia akhirat, mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehat berataan dari segala penyakit zahir dan batin berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله نعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Alhamdulillah. Minta ampun, minta ridha, minta halal barataan.